Bafethu ujonga lapho bangibani umuntu ocommente kwi-previous post yami. Umfana kanti mande lubambo lunye zingabambili uze nonina. Madoda umfana kwasho. Into yathi mhliqala ukuvula umlomo ngqa. Kulandwa la ad hoc committee ithetha no General Nhlanhla Mkhwanazi. Yathi sawubona ngwaliye inkosi. Thunyiwe ngabantu base South Africa batheze ndithi. Into ethumekayo madoda. Kanti miyekeni usho ngasikhwapho. Phosi khona siku General Phahlane namhlanje kulento le ad hoc committee. Hayike ufikile uGeneral kwabuliswa wonke umuntu kwenziwa ama checking ins since beqala ukudibana ngo2026. Hayike immediately after uche wabe ezama ukujonga nomcimbi woba ngoba zeziphi witnesses za appear before bona kule veki nakule veki ezayo. Kule veki kwabe kuthiwa nguye uGeneral Phahlane namhlanje, kusasa which is Thursday and Friday nguGeneral Dumisani Khumalo, next week Tuesday and Wednesday kuza uMark Bright, and then Thursday and Friday kuza uBrigadier Julius Mkhwanazi. Hayike immediately after funa ukunikeza intambo ngakubo oGeneral Phahlane noSC uba uSC alid umuntu wakhe. Immediately nje athi uGeneral Phahlane I think uconcerned ngalela ngeliwani inoba bekeyazi into ba into akayiphethe ngoba kuthiwa 170 pages ayidingi la ngeliwani njengoba bemallocatelela ngeliwani. Hayike kube khona nje uthethiswano nje ngalonto le. Hayike zingaku SC intambo ngoku. Hayi uSC aqhubeke nayo. Eze nayo SC baphazamisane ngento ba uthi efuna uqala ukumlead ukuvula iopening yakhe right after eze bayithathile mawusi uyenzile oath waba under oath, then wayenza educational background yakhe xa kumele bake ngokuza qala itestimony yakhe ayiqale ngendlela ephazamisa uPhahlane uSC. Ufuna ukuthatha la route yoba kuthethwe ngomcimbi wejudgment wezi-dismissals zakhe uGeneral Phahlane. Andikosho noba bebengayithethanga lento na before bezo appear apha ku ad hoc committee na, but ke ibe khona nje into engathi njalo. Hayi uPhahlane angavumi athi hayibo andifuni ukudiscussa umcimbi wakwenza ne judgments zami ngendaba ze dismissals zami because isesephanda labor court no arbitration nani lento. Hayi abengathi uyapress uSC. Hayi abengathi uyapress uSC uPhahlane press omnye omnye. Hayi uSC eze naye lento lena ne ngokungathi ufuna ukuthi and lento ethi ke ngondam understand uPhahlane why bengafuni ukuyilandela lendlela kaSC le apha emlidela khona because I think ucautious ngoku avoid ukuthetha into ongamelanga ayithethe especially since lo mcimbi wakhe usese court. And number 2, akafuna ukwenza damage kwi reputation yakhe because angathetha into avumelane noSC because uSC ebemsekoneni yoba makavume into yoba ijudgment okwelixeshana noba isese under icourt ezo zinto zakho sebusy ungene ephuma kuma court, but okwangoku kune judgment ephumile ethi 1 2 3 ngoba uPhahlane indoda ongafuni ukuvuma ngokuvumiswa akafuni ukuyivuma lonto leyo because unento ethi ukuvuma kwami lonto leyo ingenza into ba question credibility yakhe as a witness. So akafuni ukuyivuma bengafuni ukuthatha lo mcimbi lo baphethe bewuthathile after uSC emane epressa uthe xa kayibamba uSC esiza nayo lento ndazibuza ba ngabe ndiphazamile na umcimbi wami obe ndicimba ndiyawazi ngoPhahlane ngenzeka into uPhahlane ulapha kubugula ukuthi because uSC bekesiza nje ngenye indlela wamamela unto qhanda mbona uba mafunufunu uyakwada uPhahlane ne uyayibona indoda elimele yona. Hey ndaqomba hayi ndiyayiquestiona ke ngoba ibe ithina lento kaPhahlane I thought umcimbi ucalanye ndiyayazi nje story sakhe. Hayibo wabuya uPhahlane wathi hayi wena esingxaki yakho ucinga into obuyasaza si story enawusazi thini ndinixela bakuthethwa ngantoni apha. uPhahlane kune judgment waphethwe dismissiwe under misconduct yalento ithi uPhahlane azange save wadlala ngemali yasephoyiseni mandisho njalo just kuyi summarize bani understand lento. So wafumana bawenze kube khona negligence apho akazange abe nokukhathala as a result SAPS yaba neloss enayo. So usiphalo picture leke ngoku esinda qomba and extendwa ngamamillion apha into imali ezithi xa zibizwa xoxuzela isisu. Hayi ndiqomba ibe ithina lento kaPhahlane because I thought ndiyayi understand. Hayibo wabuya uPhahlane wathi ingxaki yakho wena esucimbi uyayi understand lento ndixelela bakwenzeka napha wazama ukusichazisela ngendlela endendama understand ngayo. Ithi lento
kune contract because kuthethwa into zo2014 bayibuyisela umva kancinci. Kune contract eyayiphumile iphumela for icompany ethizeni ayibizwa ngoba yiEthemba company inokwenza nama forensic equipment lonto leyo. Yayinokwenza necameras, itender yecameras ngabe ndiyitsho njalo kwenza nizoyi understand. So inokwenza ne92 million. So if ndi right uPhahlane wayengekabi yi-National Commissioner because uqala uba yi-National Commissioner ngo2015. So ndinayo into ethi ngoba ufike seyikhona le agreement. So xa befika yena uPhahlane afike abone into yoba man ezi camera okuthethwa ngazo azimiti umgangatho okanye standard sethu apha esiphoyiseni. Kumele umzekelo kube ngo360 degrees but yona ayinabo ubu360 degrees. So zikhona ingabe sithi ispec ezingathi azigcwalisa incam ezi requirements omele zibe ziyagcwala for ezi camera ngendlela abazifuna ngazo. So abe nokudelay okuthile okumenze into yoba njengoba bebimfaka bemane bemcreatela nezitholo nani kuseye bacapitalize ngalonto leyo, kuseyenziswe lonto leyo into yoba waba negligence because lo company leyo after engakange abe uqhubeka ngoba ithi lento ingathi contract yakhona yayithe kumele baba bese submit requeste lo ma camera within a year. So ingoba udelayile yena kwaze kwagqitha unyaka le company yaze yasuwa ke ngoku iSAPS ngoba iSAPS ayigcina ngisivumelano sayo. Xa iajuwa ke ngoku yena uPhahlane uthi bendingazi ukwazi ukuqhubeka nento endiyibona into ba yiyo just ukuplease nje umcimbi okanye iagreement terms and conditions zale contract endandiyibona into ba ayoyiyo. So aphinde ivele ke ngoku ingathi even lo muntu lowo waye supplier le Themba ke ngoku ingathi waye conflicted. So une reasons zakhe ezenza into ba according to yena angafuni ukuqhubeka nale contract lena. But ngiyayibona ba le contract lena indlela kungayo sithetha ngo92 million apho babefuna into ba iqhubekile according to thina kwangoku singabe sisithi usave imali ye-country though ke ngoku iye yasuwa lo company leyo iye yasuwa iSAPS kwanyanzeleka into iSAPS ibhatale i24 million plus ke ngoku i7 million okuthiwa ye-interest. In total ingathi kuthiwa ibhatale i31 million. Akangayi understand ke ngoku uPhahlane into yoba kwale 31 million yimali yantoni because according to yena yi-wasteful expenditure yanga approvwanga nguye nalo mali leyo approve nguGeneral Sithole oye wafika emva kwakhe since yena wabe uyasuswa pha esihlalweni. So into yakhona nje ngathi njalo. So they wasted the whole day besana emva naphambili malunga nalonto leyo. Kwaze ke ngoku kwabe from 11 until boma 4 or so oko bedila nalomcimbi lowo. Kwaze kwangathi ngabe ngisithi umuntu oye wabe uyasikhulula kulonto uyasave kule debate ababebebhizi ngayo ngabe ngisithi nguSikhosana ode wangenelela wathi okay. So all in all are you saying that according to wena though ungafuni ukuyilentila because uchilo wathi awufuni ukuthetha ngalo mcimbi because usecourt, but now that so uthethisiwe ngawo, am I hearing you correct xa usithi wena awuzange ucontinue ne-contract because you felt ukuthi le contract kunama irregularities ngayo okanye awuqondi ncam, which is why though ke ngoku yena end up esuwa kwaye kulo mali le ibhatelwe ininzi gqithi, it's still questionable because isafuna into yoba sazi into yoba le ibhatalelwe bantoni ngoba uze namagama yena uPhahlane akatsho ngebhadi ke ngoku andikho noba is the exact person i-owner yale Ethemba okanye ngulo beke supply iEthemba lo akaye wathi ngebhadi imali yabhatala enesekade watshona nokutshona ngubani lo muntu owatshona yiphatha ndingekho ngayo. So the whole day waste ixesha zaze zabe even iMPs sezifuna ungenele into bayibona isinto eseli ixesha ngale nto eyachitha imini yonke. So only ke ngoku ngabo 4 after 4 kulapho beqala ungena kwi-testimony yakhona engathi seyiya interesta eseyifaka Bright eseyifaka Paul Sullivan. So kwiphathi yamelandelayo masithatheni ngoba lena ngupart 1 kupart 2 kulapho ke ngoku sizangena khona kwi-testimony yakhe engathi iyabambeka ncam. But nje ayena istory sakho uyasazi kungenzeka andimthetheleli ngenzeka uba ezi testimony iqhubeka kukhona apho sizabona khona ubugulukudu bakhe naye kodwa nje yena he can stand his ground and uba ngabe istory sakho usazi esiya ngakuphazamisa man ngoba ayinambe sendini okungabangabaza ndizibuza ibe ithini man lento kaPhahlane because ngoku I thought ndisho ngestory sami but ngoku sokungathi unezitholo nyane ezingathi ziyamncamathela wathi kanti hayi
nini ingxaki yona nicimba niyasaza sistory anisazi wena muntu osaziyo ndini so usesebhizi ke ngoku usawula naloo nto leyo but zikhona ezinye akasetshilo wathi uye wazwina ezifaka yona o-pop crew abo akaye wazwina and akafuna into obuzabhatalwa ngazo ke ngoku so basically nje testimony yakhe eyalamhlanje it was frustrating and it even frustrated him and ndaze ndarhalela ngathi ngakhona umuntu ongamhlebela athi ndoda calm down, because if you don't calm down, it might work in against you. It might not necessarily work in your favor. So ndithe xa ndiyandimqwalasela ndafika uba hayi noko ingathi umoya wehlile. Sizaya ku-part 2 ke ngoku. Let me first talk about the General Mkhwanazi statement and why I say I salute him. General Mkhwanazi went public on issues which are of national importance. And when he went public, that was not the first time that he is raising those issues. I know he said he was in Parliament, I think once or twice, on the related issues and so on. Nothing happened to those issues until he went on the 6th of July 2025. Here we are. We have got an ad hoc committee. We have got Madlanga. Could it not have happened after the March parliamentary sessions? Even worse, if the National Commissioner did not agree with the decision of the minister, why did we wait until Parliament? Because this is within the ambit or area of responsibility and the mandate and scope of the National Commissioner, where we could have assisted the process by saying, hang on, Minister, I think we are now a step too far in respect of this, if that was the case. So it did not have to wait until March, it did not even have to wait until February. But I'm putting it here, General Mkhwanazi said it before the committee, that he had deposed an affidavit, he wanted to go and speak at the Zondo Commission of Inquiry. I'm saying the same here, that I had an affidavit. On these issues of McBride, O'Sullivan, and so on, I was called to the Portfolio Committee on Police on the 16th of May 2016. Mkabinde raised these issues thereafter. If you go 16th of May 2016, fast forward, I get to the point where I'm told I must go and sit home. Who addressed the issues that were there? If they were addressed, we will be talking a different story. Counter investigations and so on flew. So it is on that basis that I'm saying General Mkhwanazi did the right thing by speaking on the issues that are of serious concern. And here we are, we have got the platform at least to address it. If the commission or the inquiry that was recommended by Judge Zondo was in place, maybe these things would have been ventilated there. He is not the only one who would have wanted to go there. These issues would have been raised lately in that platform.